Peter. Telegrammi. Peter, pas på. Assavillu. Aamma massammianerpoq. Telegrammerfigalugu. Taanna ila aamma ilisisunnguaq ilissi tusarnikuuara. Qanormaanna. Inequnaq arlallit piginnguatsiarpaat. Inequnartorujorujussuaq ila ajoqinnguaq sumiusimanik ilissi tusarnikuunngilissiuk. Aamma qularnanngilaq tassami tiguinnakkatut ajoqi. Tassani ajoq sulisimavoq qallunaannguakkulu suliartoq ajunaarluni toqusimagami Piitami atilik. Tassalu aallarunneqartussaammat pinngitsoorani oqaatsini iluartuni oqaarfigineqaqqaartussaammat timinnguasiat aallarunneqartinnani allattuarnartumik ajoqeerannguaq taanna sulisussanngorsooq qanormaanna. Måske. Taanna laanngu ilaalluartartoq. Ja, det er lykkeligt, det. Nej, taannaanngitsoq, nej. Qanormaanna. Måske Jesus kammerat. Aap, aap. Måske Peter Jesus kammerat nu. Hvorfor skal Peter falde? Nej, aap, hvorfor skal Peter falde? Ja, nej, hvorfor så, nej, hvorfor skallertaqarsimanngilaq, hvorfor Peter falde? Nej. Hvorfor Peter dø? Peter legekammerat Jesus. Amen.